Hitia kaga um a kaga kicholdo hi nom kasah e. Langkhat. Amasapen in, muntina um kanam mipite ho jouse kajana salam kahin pe e. Tunia hi, lai inu ama toh hin gal kipat nia phai sunga pat a ahung jamdoh dan u, chomkhat kihoulimna ana nei kit utin. Ipi hile, kihoulim kipat theina din inun, amin hen lang ating le, ana umna ho, themkhat detail ho, hin sei le kipa um inte. Kei hi kahile, Sennu kahin, kapau hi Paotinlal Chongloi ahin. Keini kana umna hon chu phai Imphal Mantripukhri K Veng nom ma kana chen ahin. Ahinla Meitei te in chan geiya genthei tah a in bol uva nam sung jat le nam ahung kijamdoh phat in akicheng thei tapon. Tarik 3 ni nilhah chun, New Lambulane ta ahung kihal masa chu. Kihal ti kiti tabang khat na. New Lambulane Church ahung kihal pan tan. Ahi ti tai ti chu YouTube ma mobile a hi kive ahin. Kavet phat, akimu soso phat chun, mi jousen amu phat chun haosa hon meeting ibol diu ahi atiuvin. Youth te le haosa upa, chule insung a mi khat khat, Women Union hon ahung fel thei lou diu ahi atin kache uvin. Kakijan hou kheh uvin, pung 9 makhai lang hin kakikhen uvin, kakikhen hon hin, keini jong duty ipoh diu ahi, koimacha upa ho imut lou diu ahi, lamkai ho imut lou diu ahi atiuvin. Kanung che hon in hitia chu, duty po ding khanglai ho, youth ho tamtah aum jeh chun kana che vah hon hin. Akiha khovah le jan pung 1 pung 2 lang le kiche tante kati hon in, kimu hon lang le kihe phalou ding ahi jeh in. Mi kha TV kakivet hon, noptah a kavet hon. Jana chu. Jana chu. Ajan jana. Tarik 3 ni jana chu. Ati phat uvin. TV kavet hon le, kakho ho, kaveng ho, vailou le, Vaiphei veng lang ho chu, mi ho chu keiho, kakho chu mun ong lentah khat um ahin. Hiche Mate Colony kiti in, hilai a chu mi ana dimset jing tan. Adim phat na chu mi hin ivet lele hon le keini hi kaum hon lou phat na kaveng ho chun, kagol kapai ho chun, inati ham, hoiya naum ham, nahet phah lou ham. Mi jouse nikil hakil kibang tah a nangni nupa hoiya naum ham ati phat nin keini jong, kei jong imacha jong choidoh lou hel in, hiti chun, ka TV vetna, ka dingsil apol deh aduh khat. Hiti chun kakisil in kache in kajam hon in, kapau hin thal anei jeh chun thal aga kisuh tuh in. Ana che in ana jam in atin, kache ahile, kateuseh a jamdoh kahi jeh in kaloi te ho chun, napata beh nakichoidoh lou ham, ipi bol heta chun nahung lhai ham, nung che nang kakilah loi in ati suh no tou no itho phat uvin. Kanung lhai kit in, kaloi, naote ho khat, ka inking ho khat, Mongmong kiti khat ana um in. Ama toh chun, kache hon ahile, nachang in kakile in, voi na nanga nge katile, nu kakicha behseh jing e, nanga la tin tah le, chena te ati in. Keiya chu kaga, almirah kaga hong in, kapata chu kaga kihet in. Hiti chun thil dang imacha jong kalunga aum hih in, kaga kihetna, kaga pot hon le. Mi ho hin, ino phat uvin, ama a jong la talouvin. Kanung jam paipai kit hon in. Imacha jong kilah doh lou ahi. Hiti chun, hilanga chun ka um, lampi langa chun ka um den tauvin. Gate mai lang sepai ho, Assam Rifle ho gate mai langa chun ka um den uvin. Ka hah khovah tauvin, hichun jan chu. Meitei ho ahung uvin, ahon changin ahung kitol uvin chu, ni jan jong chun. Ihung dal, in ahal but dan u ahi. Ka veng chapang ho, jit ho, upa ho, ahi ho chu. Thingkeh le sungin apang uvin. Akisat to uvin hibang se suh uvin ahile. Anung non a doh uvin. Bilengphal jong abol u toh akilou uvin. Meitei te chu na. Ilo. Eimi ho. Eimi ho. Amaho chun imacha chu ahi ve, chuni jan chun kikap dih gam ho sepai toh kikina hile. Kikap manang la tap tah thei abon chikai va thi thei ve. Achun thal jong min amin a kinei vanga chu koimacha in. Achang ho jong chu ana kikoi ni ho. Kita chu, neilou phamo ta kinei dan khat ana um. Thal jong chu tuin a value kaha het het jing apoimo dan. Hichun kaha huva kei. Asunga mi jong mi aum ta in sepai sunga mi jong. Achu phat chun keiho loi, government ho lamkai ho le, upa ho, bul ho ho, chu kaha huva kei jin ajing hin. Ahipoi e, numei ho jouse lupsah tau chu. Ati kit uvin haosa ho. Chu phat chun. Sepai camp sunga chu. Adang ho jong lut ta, keiho government union ho chu na. Lamkai ho chu phabep khat ka um uvin mi li mi nga chu ka um dan nalai uvin. Hiche a chu ka lut le. Ka lut chu, ka lut ding ka het phat chun, ahipoi in ga kipha hen kati in, ka ga che ahile. Ka in langa chun, lukhop khat beh ga kile, chun ponsil neo khat beh ga kile, ane ta ka che, ka che le. Ka gate chu, jana chu, kita na vei dan hi ka chabi chu alen kikhai ahi, na vei hong jong hi. Koima na lut thei, chuti hile, kei in jong chu akhang lut dan hi kha. Khang ka ti, thisan jong ana khang deh deh na, fencing a chu, kichom doh chu bu, ding, achunga chu, ding khao ho chu ka bol kha nai, chua chu, a kha dan hi. Thisan ho jong ana, sandal ho jong ana kida kha, ka gate jong ana tho bat le ni. Ti chun, mol bong ho, VPP ho lam ding na chun khang deh, ka insung chu la, ka pahcha bel ho jong ana phe deh jing. Ana kiloi, kiloi tamtah ana um. Ka che chun, ka in ka lhun chun, in kinei a kichol ding a dinga um lou, ka ti in ka tha se ba ni ka, kitin ka hung kap ning ka insung chu. Lah ding pen jong ka he hih in. Choi ding pen jong ka he hih in, kangkang khat le, moreh kangkang ho chu khat kan ti chang. Thil dang dang ho jong chu choi ding ho chu, choi ding pen ka he hih in, lah ding pen ka he hih in, kangkang khat chu kan ti la. Ahile kangkang khat kila doh ta, a kangkang seh seh a chu na ti hih thei lou ding, ding imacha um lou. Ka pa chanu sol kit in. Ahile, kampol khat le, lukhop ni toh, phehsi khat an toh. Hiti a chu, sepai camp a chun, ni thum lang ka um, ni thum lang ka um chu, mi ho chun, ka bon ka kila inge ka kihol ta ding e, ati, ati nau, kei chu, jingkah a hung lut phat le chun, ka lupna chu ka lhat doh in. Pon chunga chu ka khongai ta chu, lung kha, ka kha, lung chu, lung ka hol ding ti ho, ka lung a um. Angol tunin ka kitung ding in. Ka lunggel a chu abang le ni khat ni ni dong le ka lunglut na ka ti ding in. Abang khat le, chuti hin ti ho le ni tin, ti le, mi dang a la, mi le, ti lai tin, khat si te te ti ho ka tin. Chaga a hol ding ti ho le, cha jong la le. La na ti. Le thei ga ti ko le ti ho le, le thei ga ti ko le ti ho le. Ka nao te ho, ka cha te ho, ka chanu, jipa, Ramboy ti, ka nung sepai ana ka ama ti. Tui lum ko ji ka in. Ti ko ni Colgate ho le in choi ti. Toothbrush, Colgate ho in choi ti. Ava, ava, ti le le gil val tan ti, hi ti le le ti, ti, ho ti, ji, ji, ina ta ta. Ti ho ti kal val ti, ne dong ka hol. Tu aga kisan vel la. Lotion ahi, ti chun ka ne thei hi. Dal me ahi kit le tui kolong a kikhun ahi jeh in akine thei hi. Ti chu an ka ngolna a ka thilhih chan in, kei thil man lang. Ahile, chedohna ding chance hi, iti akihol, sepai ho hin ache ding u, ahoi lang lang che ding u, ka an hol pi nau hi ahivangin. Kei pi chun ka gel dan a chu, i in a kinung lut kit na, kei kin kin na, ti dan chun ka na gel hi in. Ni ni chu ni kalha sun tan jamdohna ding phat ho chu kana kiboh kihol hon. Ni athum kal chu thum phat chun, eini jong jam ta ti kati hon in. Kakigel lai tah hon in, Tuikim te nupa hin, hilai kachenna, haosa te nupa hin, he u i nati hon am, hoiya na um hon am, hilai hin chun jeng hon in ati. Asei phat in kei jong, henge kati hon in, kahung lhun phai le, mot bou kitah, kahung lhun kitah hon in. Kachate nin an phone in, henu nangni nalut lou vai le, ka in a chu, mi alutsah ding u, mi aumsah ding u ahi, midang um thotho ding ahi, nangni jong ga um hon in, kot chabi di hong hon nang ti. Keini jong, kache phat chun, kei gam nom phai chu jon talou in. Kaitheiman, Kangpokpi lang Kaitheiman chu kajon hon in, chabi kavei hong hon in, ka um hon in. Kachuti, ka ji, toh ji, tham ji, um talou, gam an kidalhah ti da ham, i umna, i nei jouse, i huilutna, i in ho an kidalhah a, i nei i jou an kidalhah chun, ahung kei in kalhi ahung lung pen. Kahung ha ka de la, kakichat toh ahile. Hoilai chun Meitei hon in ating in, in akai kha diu vem kiti a kikicha kit ahi. Tichun, genthei tah in akium in, Delhi langa kachate chun ka in ahung kihal lhah phat chun, ka in hi May 28 ni a chu kihal ahi. Ni ni lang chu kakap ni kum, kakap kum a kei. Ajeh chu, mihao kihi hen lang, mi nei jou kihi hen lang le thil chu ki-it lou ding ahi in. In kilamdoh sa thil la lo ho chu. Sepai, kapau sepai ana pan a, pat a kahin lamdoh hon i dei a mai le, kitup mama kibol a i bul i pai toh i ti a chu, kilam ahi in. Kum khat lhung lhung a hi thil kitup ahi in, i dei khat i mu a le. Mi banga kinei hile, sakao a sum tamtah tah kipuh hile, i chi le, i va le, kom i dei chu kichoh jing le, hi jing ding ahi in. Hiti a chu hinkho a kiman jeh chun, i nei i nga jong chu aki-it lheh jing in, akipamaisah lheh jing in. Ahom keu a kihung vai, hilai mun kilhung jong le, tun Pathen lungset in, thil le lo jong akham kham in Gangpijang langa ka inkote koma kahin kicham in, u le nao in, i ga khutu in, ei lungset in. Akham kham in mehna ding bukung mekung, bubel mebel, ti ho kanei tan, Pathen kathangvah in. Gentheina le hahsatna tamtah kitoh henlang jongle, athi amang tamtah lah a, Pathen in keiho insung eihuidam uva, kaji kacha damsel a kaum uva, hilai khu mun a, kei gam nom phai mun a kanaopa le kanaonu in lungmong sel a in ho eisah peh a. Hita kaga um a, kaga kicholdo hi nom kasa in. Langkhat a kagel le, thil le lo ho chu akidam phot na le, ki-ol lamlam tante ti jong kagel ji in. Ahivangin mihem hina in, genthei tah hin kilamdoh thil i um i bel ho jouse chu i gel lai le, akidou lou ji, akilainat thou, akipunna lheh jing in ahi. Jongle, hiche chu i gel gel a kan lou ahi in, i malam joh ahin. Achesa phat ho hi kagel nom ji tahih e iti vangin, acham louvin ahung um ji in, akigel kit ji in, i geldoh le chun ka dei jin. I gu i pai ho kangailu e iti vangin, ka amu a, ajing athai le lunghal di jong khu kadat thei ji. Hita hi hinkho genthei tah a kimang ahi. Tuni in Mangboi Touthang in ama YouTube channel a iga kihoulimpi ahile, isei lou tamtah um henlang jongle, sei kaga geldoh cha sun tua, gentheina le hahsatna tamtah kitoh ho chu kisei le mipi maiya ilhi inat puma houlim ding jong kadat thei hi. Chan chun chai tange. Langkhat a nei le gou chu leiset thil hin na no. Amang ding mong hin na. Jongle, chu amang chu amang hitan ha gel tapou tin na. Ei jeng jong, an da ve khel chan nei lou a kium hin na. YouTube neo si, jong go lou na. Jong le, leiset thil chu amang ding mo, hiti chun koi tau tin. Thil khat nan dot be lang, hiche nahung doh ni uva chu, gari a nahung phai a pat a lai gamgi phai gei nahung uva chu, ichan dia nakichat nam ahilou le, ipi ti nahung uva, ichan khat ta na se. Akichat dan chu ijat ni vei a, sepai tamtah in i ngana chu na sepai gari toh kihung kilhon chu. Ahivanga gari, sepai ho gari kikah chun gari ni le thum, ni le thum ti a chu kikah hala kihung ahi. Ahivang chun Meitei ho ihet u ahin, ngam u ahin. Gari in tat kha dih dih jong gari kanga kikhai thei lou ahi na. Achi chun ahin kham uvin, i thil i lo chu um talou ahin. I gari ahin suse uvin, ahin hal diu vem. Ahilou le, boina kitoh dem ti chu tijat tah in abang le kakun in, Meitei lah a ahi phat le chun kakun mang kei jin, gari sunga chun na. Dah jong kadah doh ngam hih in, kakun in. I kun jong chu kimo a kun a i kun, i thi na, gulu na lung jing ahi. Hiti chun akihung lhun a le, hilai gamgi phai a hung kihung lhun le, i khu, i in mun jun tabang in akigel in, akilungmon dan dan chu aji jang a um hin. Nom akisah lheh jin. Ahile, hiche gamgi phai nahin phah uva chu, lang sang mi hon tamtah in, phai a pat a hung doh chu, lemna ana bol uvin na. Hiche chu nang ichan geiya, hilai gamgi phai nahin phah phah chu, ichan geiya nakipah am ahilou le nalungmong am? Hei, mi isa lah a kilhung ahitai kiti in na. Akilungmon dan chu akidah doh doh. Kapa uvin, gari a hin. Dah doh tu, dah doh tu. I gam u i lhung tauve, i mi isa lah ahitai. Kichatna ding aum tapoi ati. Kadah doh in, sepai ho gari a tou ho chu a eu jing uvin akipa thei dan dan u chun na. Kei vang chun, euna ding tha jong kanei tahih in, ka o jong aum tahih in. Ka gilkel ka dangchah aval behseh in. Tichun, o thop liu in ko kimang in. Hiche mi ho chu akingahna ding mun ho Kangpokpi, ahilou vai le Sapormeina na, Motbung lhang a jong chun gari chu akinga nai. Ajeh chu akinga dan ti ho chu akingah sah uvin. Keini vang chu kachaten an chuti sei jing phat na chun, kache pai pai hon in, kei thil man chu kajon hon. Le nahung doh ni uva chu, sepai ho gari a nahung tou ham, ole, ipi gari a? Keini gari a na. Ka gari ho jong tha le le nalai. Lha khat jong lhing lou lai. Imacha um lou lai. Aga kitol doh vang chun ahi thei. A gari anung lang chu Meitei ho in ana suse uvin. Mi aga lhoh doh let pau in a um ho kachate in. Kapa nangni gari hi hi hanang le mi kan tam huh doh de he atin atol lai le. Gari chu anung lang an sep se de uvin. Hom hen huna chu kicha tah a kihung vah doh ahi. Ele, alhangpi a, khat phai a pat na chu, nge, in thil kita le nai. Khat le ni ta hang le, nang kipoh doh um am? Gari han lang pi na. Hiche chu, napa hin aga che in, min jong thil akilah le ati in, sepai ho gate langa chu athu mai le, nache doh lou de ati phat chun fencing a akichom doh in, fencing khom lai tah hin ka in un na. A gari a chun cylinder thum aga heng doh in na. Almirah hin hon lang le von apha ahoi ho an hon, an lah doh ding hin. Stand a, mitin a kimanchahna, i sop jou le kilalutna stand a kikoi a, ta chu, natohna von ho, akimo ban ban ho chu, an hui khom in an heng lut in. Hiche ho chu tu gei in kakivon hon in kakimangcha hon. Nei le gou adang imacha an podoh. Ele, phai a chu, iti a nachen ham, ole, iti a pat nachen tam? 2011 a kakichon lut. Ai, mun a chu na. Ele, masanga chu hoilai pat, hoilai nachen? Bijang ni Keithelmanbi langa na. Kahinkho hi themkhat ga nung lah taleng. Gangpijang a hung kiseilen kahin, Gangpijang a Evangelist Songkhothang chanu kahi in na. Kahung kisei le, namun chu Gangpijang atin. Gangpijang a konin, kaloipa hi Purum ho ahi. Purum a kajinei in. Purum a chun kum 2 ha kaum in. Kaum hon le, Kompao kahet thei lou jeh chun, houin kai ho teng le, kalhi alung lou jeh nai le, kapa uvin Gangpijang a eichenpi ta chu. 2003 a chu kakichon doh kit na, Keithel Man lang chu kajot. Keithel Man a chu kum 7 ho tapang diva ha kaum chu. Hiding ahin. Chujou a chu Mantripukhri K Vengnom chu kajot ahi. Ahile tua hi nang hin khat cha ijat nei a, nanei tam? Cha nga kanei. Nga kanei in ajinei doh, numei ho ajinei doh gam uvin pasal pa seh seh toh hin kaum ahin, vangset jeh in kachanu ni ahung kinungle in, amani toh, pasal pa toh kaum. Tua hi amaho hi kakom hon a jong um kit lou. Delhi langa natong ahiuvin. Tuni chan gei hin kakimuto ahiuvin, hitia hi kipuldoh a hin phu kaman hon ahi. Tua hi lai kapa toh nang bouseh nang. Ahile, nang gel a gal hi hung thip kit inte nati a, ipi ti nati, ti nagel a? Thip dinga chu katahsan beh ji lou chu, ajeh chu Meitei ho hi Pathen houlou ahiuvin na. Alhangpi in vannoi jah ding le government het ding chu akichan dan in kium jongle, gal gu hin bol kit uvin tin athem them a hi ichan jing diu min akiging pa hapta khat ham kiging in, mi tup pa in akum kum in atup me ti tabang khat chu hiding dan in kagel in. Hiti ahi jeh hin kei vang hin Biren ahi kiti pa hi ka ang sunga akhut boh boh hung kithol jongle, phai a nung chen ti hi kalunga um talou lai ahi, lungmong sel a Pathen gam kanga ding ahi ti chu kaga sei. Phai vang chu henge gal hung thipna bang khat man lang ting le, kitamna hung um jongle, nei le gou chu themkhat in vang phat in kile la thei ding hita jong le chen vang chu eiho dinga chu ahi thei lou ding para tabang ahi tai na. Chu ahung hi thei ding vang le, akum alha hung hi thei ta na. Chu thil gal neite khat kiti chu, hung masang banga tam dela hung le um thei kiti chu thil bai hilou ahi na. Ahile tua hi kum ijat nei ta? Kum 60 lang hi kilhing dih dih tan di, 66 a kipeng jan na. 60. 60 lang hi kilhing vah tah tah kilhing hih lai jong. Ahile tua hi lai in muna hi tua hi alhangpi a gal lai hi jongle, in a hi ipi ipi nabol jia, tin le kihinsona hi ipi ipi nabol jia? Kihinsona ding hi mi alhanga hi ana kicheng khalou hin, kihinsona ding hi imacha bol ji kahe hi. Me ga ju in ting hiti, hiti, ti ho ga bol ding kati jongle, alhang mi khat cha cha toh kakihet lou jeh hin imacha kabol thei hi. In vela hampa ho ga singim kiti ho, ima them them ga kitu kiti ho hi kabol a, seimo tah a vang ka um tho. Chu mi hi, in umna ngai khat hi, achon dan, nang kilah dan hi, kithem in na. Atha hi, aha jep jin jongle, phat hung jal jal le, lampi pi hom dan den na. Ahile, gal hi kum khat hung val tai. Hiche sunga hi, iti sei da, kichatna ti dam na, ahilou le, iti ho tabang, ina nei di nalai, kati dan chu, phai a pat a nahung doh ni ho, nagenthei dan ho hi, mihem hi khat ve, alhangpi a, kichatna le, akicha dan jong um jin na. Iti sei dan, ameisan dan ti dam jong um jin. Hiti ho nang nanei nalai. Kanei tho chu. Kapau duty ache a chu, kakichat ji jeh a ka imut thei ji lou na. Lhampheng bu a ma kichen jeh a chu. In ho jong chu, meichang ga meng thei ding bihil, fencing la kinei lou. In la che in hilou tin, lhampheng bu a kisa ahi na. Ti ahi jeh chun imacha kicha ponge ta taona hoitah a kiman vangin Akicha sa sa kihi. Thal jong ahung ging jin chomkhat lah chun na. Hiche lai tah chun kalung aleng tho ve. O, jamna di vang kinei lou ding, kithi thotho ding ahi tah jongle. I seh seh thi a, i chenkhompi, i gol i pai ahilou le, i khosung mite ahin jong. Khut khat hin bom lentah khat hung a nang vannoi mite thina thei khat hung a nang kiban thi jeng le kati, kati. Kalunggel a hin na. Ipi sei dam. Nam sepai akinei a, volunteer aum a, gollhang chapang ho, thal choi bangsi asu vangin, kisunlalna um tho jin ajeh chu amaho atam behseh uvin na. Alang alang a, tah kile thu ding ti jongle eiho mi chu themcha khat bou akihi ji, choi akigel ji. Ahivangin Pathen in hiti chan bon eihuh uvan. Hilang lhang ho, Lamka lang ho, tua ichen lhang ho vang hi, huhdoh nante ti hi, kinepna kinei jin. Mihem hina in, ikinepna le ikisunlalna, akipi phamat jat jin na. Lungkham lungdonna ho hi, Pathen a kimil lou va le, inei inga, alhagao um hijongle, chua pul kidou jong hi, kikung seh suh leu jeng ahi. Ipi kisei le, Pathen hetna hi aphapen e, ti hi, kei tabanga galjam hon jong, Pathen bel ute ti chu kaga sei nom ve ahi. Ahile, khat phai sunga isopi ho tampi athi dan na na no. Thil a chu nang, ipi sei dam, na kinaipi ti dam, na kihetpi mo mo. Ka kihetpi hi Pathen lungsetna jao hina chu. Hivang isopi hi thotho hi a na, u le nao hi thotho hi a. Huhna na um ji dan dan ahi mo, aji um lou. Ipi le tua hi, la hi lungmong a, tua hi, na khosa ta to na no. La hi ka chen ta. Ipi le, leiset chu, gal chu leiset na lai a um ding mo na. Kisa nga na sa sa jong hung na lai ding jong le. Damsel a phai a pana lai ve na na lai lungmong nam thei ti jong ka kipah na. Lungmong sel lang tu kal kicha ji ta hi ti chu ka seipi na. Henge, henge. Ti le. Ka YouTube comment a, hiti, hung galjam a hung hin doh ho na. Hiti ho, hin kihoupi pi hin tia chu, kan ho lo nang chu kan gel doh na. Lai tong ho kihou lim te tia chu kan sei hin ti le. Achaina lang jong le, kipa min na phat man tamtah te ho hin ti den na. Jong ka kipah e. Na dam sel sel nang. Tuni video in sim nau chu, jan chu ani sa kam chu. Achaina kei lunglut a, hin ve ho, jouse chunga kipa thu kan sei ne.